Ne nangphan apar ke ning nangdokdetlo. Nang avedet pen ne kai kereng dun thekji aphansi bor-ilo ne. Ahok, itum alam chak anta ne ning arlosi dovetlang. Nangphan apar ke nang inghong helo. Anpar ke ne nangphan ning nangdokdetlo. Lapen nang puthot ne kai along vang pusitame, vangve pusitame thang alam avelo. Ne nangphan nangtene un-edet tahai. Bonsitame nonke ne ning nangdokdetlo. Nang nahok le do tame lapen madu along le do pusitame kaiketa nangning karong pen le donang. Lapen akaprek ke ne ajat ta nangne. Nonke nang raje nangkelangji aphan ning hang helo ne. Nang hem athengno pensi kaiketa ne dambom vangbom. Bonta nang hem anatthu ke ephong ta ne nanglangle. Arjutha, ne nangphan nonke ning nangdokdetlo.